mga bisita kabarkada ko sa inuman ang inununan kung halwan among gisumsuman inununan ko nga halwan sa sabaw naglutaw-lutaw gisagulan pagyud ko ginamos pinahagiyos ang pagigo ang silingan kong nakatilaw sakto gyud tunong timplada ko sinununan ko nga halwan lamig kuno kaayo pagkahuman na namuong taon sinununan ko nga halwan may naghagiyos nagsiyok-siyok ang mga baba nagpanghiros may nagatulo ang luha nga wala manggi kasubo tungod sinununan ko nga halwan nga halang kaayo inununan ko nga halwan sa sabaw naglutaw-lutaw gisagulan pagyud ko kinamos pinahagiyos ang pagigo ang silingan ko nga nakatilaw sakto gyud kunong timplada ko sinununan ko nga halwan lamig kuno kaayo pagkahuman na namuong taon sa inununan ko nga halwan may nagahagiyos nagsiyok-siyok ang mga baba nagpanghiros may nagatulo ang luha nga wala manggi kasubo tungod sa inununan ko nga halwan nga halang kaayo ang silingan kong nakatilaw sakto gyud tunong timplada ko sa sinununan ko nga halwan lamig kuno kaayo ang silingan kong nakatilaw sakto gyud tunong timplada ko sinununan ko nga halwan halang gyud kaayo shout out lang sa tanang ning video ha. Shout out tugutin niyo pag shout out sa akong mga followers, mga bago. Pag tanan niyo na akong followers, tanang mga subscribe sa YouTube channel. Salamat sa inyong pag-suporta, sa inyong pag-subscribe sa YouTube channel, sa pag-follow niyo sa akong Facebook o Facebook page. Thank you so much. Ang Diyos kanunay manalangin natong tanan magauban sa kanunay og malipod nato batok sa tanang kadautan o sa mga disgrasya og mga katalagman. Sa tatong idol Marflo Laudi ni Junior Mundido, Bunyong Mundido, JP Mahipos og ni Joseph Ayon Escarda, Joseph Anglis Mundido, sa outside ni Jason E. Amistad de Randy Villapalya, sa out ni Idol Kapitan Cabs Olivar ng Kutsal sa bahay tanang matanod sa bahay ni Kutsal Milo Mundido, ni Elisir Raldi sa center bahay so ni Joshua Buyamo sa tanan lang utan set at sa ko ni GC Incor kung maguwang og ni Junji ni Rosa dong Amil unipa nang Wilin og dong Arnel ni Jiri ni tanan lang tanan gadlis-ulis natong tanan salamat sa Dios dinil ayaw kalimot sa pag-ampo sa kanunay sa atong labang magagahom kay wala tayong mahimo kung wala ang Diyos. Din takuto. Bye-bye!